Selamat betemu bala peninga begulai baru enggau aku Pastor Chan dalam program Begulai Belajar sekali tu. Enda berasai nyau ka ambih bulan tiga kitai. Tinggal siti da agi pelajar endur kitai deka ngujungka kuarter tu. Nyadi pelajar sekali tu betangkan enggau pelajar minggu ke lalu. Iya nya minggu ke lalu kitai ngenang nama ulih digaga Jesus ungkup kitai. Lalu minggu tu kitai ngenang baka ni kitai nimbal pengerindu nya ngena keadilan enggau pengerindu dua iti pesan ke pemadu besai. Tang kitai ngetu enda lama aku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga terima kasih Tuhan tempoh tu. Kami deka belajar jaku nuan iri ngemen Roh Kudus nuan Tuhan. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Bala peninga, topik ke narit ati kitai mega. Lebuh kitai ulih meda pengerindu enggau pengelurus tauka keadilan, lalu bekeni utai tu besangkut paut enggau dua iti pesan ke pemadu besai. Laban sebedau Jesus diregang, iya meri jaku tangkan lebuh orang betanya enggau iya, Ni bagi pesan ke patut dititih aku? Jesus lalu nyaut, Tu meh pesan patut dititih nuan, Rinduka Allah Taala enggau pengabis ati nuan, lalu mega rinduka pangan diri. Nyadi, iya mega nyaut dalam bup satu John bagi empat ayat 20, Enti orang madahka diri rinduka Allah Taala, tang begedika menyadi diri, iya bula, laban orang ke enda rinduka menyadi diri, ke ulih dipeda, enda ulih rinduka Allah Taala ke enda dipeda iya. Nyadi, ayat tu terang bendar madah ngagai kitai bala peninga, lebuh ngenangka pengidup kitai mensia. Iya madah secara praktikal, ngena ngena jaku ribai kitai nya, secara praktikal enti nyema orang ke dipeda kitai segenda di mua kitai nya tadi enda ulih dikerindu kitai, dikemenchika kitai, baka ni kitai ulih rinduka Allah Taala? Eh ke enda ulih dipeda mua mata, enda ulih dipeda kitai batang tubuh. Nyadi ditu madah ngagai kitai ngenangka 10 pesan ke ditusun ngenangka berengkah aaa ngena leka jaku anang. Lalu ditangkan enggau sekeda pengawa ke ditagang ke enda dasuh Tuhan, nama kaul pengerindu enggau utai ke mayuh ditagang nya? Udah tentu kitai mayuh soalan. Iya tentu mayuh amat kaul laban lansa pesan meh pesan ngenangka pengerindu sereta pengasih. Nyadi undang-undang tu terang amat ukai diungkup ngagai siku orang aja tang tu meh nerangka bekeni kitai patut ngembuan ulah sereta chara kitai begulai enggau Tuhan lalu chara kitai mega begulai enggau Allah Taala. Nya alai adat tauka pesan 10 tu ngajar kitai mayuh pekara. Baka ni kitai bekaul enggau Tuhan, baka ni kitai bekaul enggau pangan diri. Nyadi lebuh kitai ngenangka batang pekara ba undang-undang ditu kitai meda bisi dua bengkah pesan ti besai. Keterubah, awak aku macha dalam bup Matthew bagi 22 ayat 37 ngagai 40. Iya madah, ku Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengambis ati nuan, enggau pengambis semengat nuan, enggau pengambis pengering nuan. Tu pesan ti keterubah sereta pemadu besai. Lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau nya mega, Rinduka pangan nuan baka nuan ke rinduka diri empu. Semua adat enggau ajar sida nabi beduduk ba pesan dua iti tu. Nyadi, ba dia kitai meda undang-undang 10 tauka pesan 10 tu tadi dibagi ngagai dua. Rinduka Allah Taala, ngenangka arapka Tuhan nya aja lalu nyadika pengerindu nuan. Kedua, ti kitai meda Tuhan nya enda begunaka pengentara dikena nerima pengerindu kitai. Ketiga, mandangka pengerindu kitai empu ngagai Tuhan ari bebasaka nama Iya. Keempat, meri hari Sabat tauka ngudus hari Sabat nya tadi, siahka hari Sabat dikena bekaul enggau penengkebang enggau penebus ketegal nuan tauka kitai rindu ke Iya. Nyadi, nya bagi keterubah, iya nya ba part rindu ke Allah Taala. Kedua, baka ni kitai ulih rindu ke pangan diri? Nengah keterubah ari ruang bilik kitai bebasaka pindai, mandangka pengerindu ke bebasaka orang bukai enggau enda ngemedihka ati orang bukai. Ketiga, endur kitai ulih rindu ke orang bukai, rindu ke tawing kitai seruran taluk enggau pangan diri. Pia mega bebasaka orang bukai, rindu ke orang ngena chara ke enda ngemediska orang ngena jaku. Lalu pia mega, rindu ari ti enda inginka utai orang, anang mudah ka ngenchuri utai orang, anang mudah inginka utai ke enda patut. Nyadi, nya chara endur kitai ulih ngemandangka pengerindu tauka kena kitai meda undang-undang 10 nya ari perspektif kitai mensia, ari perspektif Allah Taala ngambika kitai nya tadi ulih mandangka pengerindu, ulih meda dua iti pesan ke diasuh Allah Taala titih kitai. Nyadi, ba dia kitai meda endur pengerindu enggau keadilan nya tadi ulih bekereja ngenengah dua iti pesan ke besai nya. Nyadi, Baka ni benga enggau dua iti bengkah dosa? Dua iti dosa ti besai bendar di dalam bup Satu Raja bagi 21 enggau Isaiah bagi 1 17 madah, Iya ngereja dosa ti pemadu ngasuh malu laban iya besembahka engkeramba. Lalu dalam Isaiah, Jaga hak orang ke nadai apai indai lalu jaga indu ke balu. Nyadi ditu Tuhan madah, Endur kitai mensia patut rinduka Allah Taala, patut rinduka orang bukai. Tang dalam masa yang sama, pengidup kitai ba dunya ke bedosa tu tadi ukai semina penemu ari Allah Taala aja datai ngagai kitai. Penemu ari Sitan, penemu ari nama nya ku orang madah penemu ari antu sigi ngasuh kitai enti Tuhan ngasuh kitai rindu ke iya, penemu ari sepiak dalam pemetang nya tadi madah ngasuh kitai nyembah engkeramba. Ari Allah Taala ngasuh kitai rindu ke orang bukai, Tang ba tusi Sitan, ba tusi kuasa pemetang, nama ku iya? Ngasuh kitai ngemediska orang bukai. Nyadi ba dia, utai ke bedanjang amai ngasuh kitai mensia tesepit ba tengah-tengah. Tang pemutus patut dikereja kitai nama? Patut kitai rinduka Tuhan. Kedua, patut kitai ngembuan pengerindu ngagai orang bukai. Anang ngemediska orang bukai, anang mega nyembah engkeramba laban nya salah lalu nya mega dosa ke besai. Enti kitai berunding Nyembah engkeramba nya dosa ke enda, nya sigi bedosa. Enti kitai berunding ngemediska orang nya dosa tauka enda, saut iya sigi dosa. Nyadi, enda ngetu naka nya, baka ni endur kitai lalu meda pengerindu enggau pengelurus dalam pelajar tu? Nyadi Tuhan, ke bendar iya enti kitai nanya kati Tuhan rinduka pengelurus, saut iya sigi iya. Laban dalam bup Masmur bagi 33 ayat kelima madah, Tuhan rinduka atur ke lurus sereta betul. Dunya penuh laban pengerindu Iya ti meruan bala maya. Nyadi, pengelurus reti nya utai nya betul, utai nya setipak enggau ke deka Allah Taala. Nyadi kati bisi pematut kini Iya ringat ngagai orang ke ngereja utai ke enda lurus? Saut Iya, sigi patut. Nyadi kitai meda siti chunto ke pengabis terang ditemu kitai dalam bup Masmur bagi 82. Ke alai, Asap nerangka gaya Allah Taala enggau penemu bala hakim ke bempu tanggung pengawa bejalaika pengelurus tang nyau ngena kuasa sida ngereja utai ke enda lurus. Nyadi bala hakim ke disebut Petara ketegal ari tanggung pengawa ke dipangku sida ngereja utai ke enda lurus ngarika Tuhan. Nyadi, tang sida nyau ngeringka orang ke jai. Nama ke nyadi? Allah Taala ke lebih agi ngasuh sida ngeringka orang ke nadai daya sereta seranta. Enti sida nadai ngereja pengawa tu, sida tentu deka mati ketegal nama? Nadai lurus dalam pengidup. Nyadi, kati Tuhan rinduka pengawa enda lurus? Saut iya sigi enda. Tuhan ka kitai ngereja pengawa ke lurus. Enda ngira pengawa kitai lebuh gawa enggau orang bukai, gawa ke diri empu lebuh ngereja pengawa Tuhan, awak kitai lurus. Tauka gawa enggau adil, gawa enggau cheremat ngambika enda ngereja utai ke salah. Nyadi, tu mega patut ditemu kitai, utai ke pemadu beguna ba undang-undang lebuh kitai beratika pengawa keadilan tauka pengelurus, ngenangka pengerindu enggau pengelurus. Pekara mega patut diperati kitai ngenangka utai ke pemadu beguna ba undang-undang ngambika kitai ulih idup lurus. Dalam bup Matthew bagi 23 ayat 23, tu iya madah tulah meh kita pengajar adat enggau orang Parisi. Kita tu orang ke pura-pura ngapa laban kita meri 10% ari rempah kita baka telasih, adas manis enggau jintan. Tang kita enggai ngereja utai ke beguna agi dalam adat baka pengelurus, pengasih enggau pengarap. Semua utai nya patut dikereja kita tang anang nejuka utai bukai nya enda dikereja. Betul, kitai udah mulaika perpuluhan kitai udah talukka gerija tang enti kitai nadai pengerindu, enggai mega nyadi. Enti kitai nadai pengasih, enggai mega nyadi. Nyadi bala peninga, dia endur kitai patut berunding. Ukai semuti. Rajin datai ke gerija, ukai semesti rajin dalam ngereja pengawa gerija, tang dalam timpuh ke sama nuan enggau aku patut nama? Ngasika undang-undang, ngembuan pengerindu enggau orang bukai, orang ke begunaka bantu tulung ba kitai. Nyadi, nyau ka semua bala nabi bisi jaku anu ngagai orang ke nadai lurus ba orang bukai tauka ngena pengelurus sereta pengerindu. Nyadi, Isaiah enggau nabi-nabi ke bukai selalu meri chunto ngambika kitai nya tadi. enda ngulang pengawa-pengawa ke lalu. Nyadi Jesus selalu nanya, Sapa pangan aku? Okay. Sapa pangan Jesus? Kati nuan enggau aku nyadi pangan iya? Lebuh ngenangka pasal pengerindu, lebuh ngenangka pasal pengelurus, sapa pangan Jesus? Nyadi dalam bup Luke bagi 10 ayat 36 ngagai 37, dalam penemu nuan ke sapa ari sida tiga nya pangan orang ke diamuk penyamun nya? Nama ku iya? Ku pengajar Adat nya nyaut, Orang ke kasih ke iya. Jesus lalu bejaku enggau iya, Mupuk meh nuan, lalu kereja baka nya. Kitai nemu, dalam bup Luke bagi sepuluh, nya ngenangka siku orang Samaria, iya ke orang nadai bepengarap, nulung orang ke udah kena derumpak di tengah jalai. Nya mandangka besai agi pengasih iya, manah agi pengidup iya, nelap agi pengidup iya ka mantu orang bukai ari bala imam ke mansa meh nya. Nyadi bala peninga, ba dia Tuhan mai kitai ngaga pemutus ngambika kitai idup dalam pengelurus, penuh pengerindu ngagai orang bukai, ngambika orang ulih meda pendiau Allah Taala nya bisi idup dalam kitai, lalu kitai enda idup bepura-pura ngapa. Nyadi Tuhan dekaka kitai bala peninga ngambika kitai idup lurus, betuai ke Iya, bechunto beteladan, mandangka perangai, mandangka ulah Jesus dalam pengidup kitai ninting hari. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai di sorga, terima kasih kami udah dilara, kami udah diajar nuan saritu. Ngambi kami idup lurus, idup penuh pengerindu, taluk ke jaku nuan, taluk ke ajar nuan Tuhan, ngembuan pengerindu enggau pangan diri, mantu orang ke begunaka bantu kami Tuhan, lalu ampun ke dosa kami lebuh bisi pemenchi, lebuh bisi laya nyadi ba kami Tuhan. Awakka nuan nyaup kami idup dalam pengerindu, mai pengerindu nuan, bekunsika pengerindu nuan ngagai orang ngelingi kami. Iring semua kami Tuhan, dalam nama Jesus kami sembiang. Amin. Terima kasih bala peninga, betemu baru kitai dalam program Gulai Belajar ba minggu deka datai. Tuhan merekat kitai semua.